komen, dan subscribe ya. Oke, sekarang kita lihat burung kemarin. Kita lepas ya, guys. Jadi gini keseharian burung kita yang memang sering lepas ya. Setiap pagi di jam 10 pagi dia akan datang untuk makan. Jadi kalau seandainya nanti nggak dikasih makan, dia akan kabur ya bosnya. Jadi ini yang sebelahnya itu anak-anaknya, tapi masih udah jahil ya bapaknya itu. Karung juga sering sekali mengejar-ngejar anakannya. Nah, untuk teman-teman yang memang senang burung-burung, boleh ya tanya-tanya gimana caranya menjinakkan burung kolibri burung yang udah besar. Nah, ini dulu saya ngambil memang udah besar ya bosku ya. Nah, tonton terus, jangan lupa like, comment, dan subscribe.